Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum. Nama saya Nisa. Ini adalah kali pertama saya join program dengan Ustaz Fazrul. Masya Allah, tabarakallah. Saya nak share a little bit the reason why saya datang ke sini. Saya adalah seorang yang datang pada hari ini dengan satu jiwa yang penuh dengan rasa cinta pada seseorang. Saya dilahirkan dengan 3 anugerah yang cukup indah daripada Allah. Saya lahir dengan bilateral congenital glaucoma, mata saya buta. Saya lahir dengan spina bifida, saraf tunjang saya ke otak rosak. Saya lahir dengan a chronic lung disease, paru-paru saya rosak. On top of that, saya ada 3 tumor dalam badan saya, termasuk tumor di dalam mata, di mana setiap kali saya nak berkelip, bahagian atas mata saya kena seolah-olah minta izin dengan tumor tu untuk lalu. Doktor tak boleh buang, kalau buang mata saya kena pergi sekali. Jadi daripada saya lahir, saya struggle untuk, of course, tak boleh melihat, struggle untuk bergerak sebab tumor tu dalam belakang effect the whole lower body organs, dan struggle untuk bernafas. Tapi Alhamdulillah, saya terlalu bahagia dengan hadiah yang Allah beri kepada saya. Setiap hari, saya berusia 37 tahun, setiap hari daripada saya kecil, saya tersangat merindui pencipta saya. Dan saya sering minta doa pada Allah, termasuklah doa yang saya minta pada pagi ini. Saya minta Allah perkenalkan diri Dia kepada saya pada hari ini melalui segalanya yang boleh saya dengar, segalanya yang boleh saya pelajari, segalanya yang boleh saya hayati dan amalkan pada hari ini. Dan Alhamdulillah, dengan lisan yang dilepaskan oleh kita punya trainers pada hari ini, saya diizinkan untuk mengenali Rob saya dengan lebih dekat. Alhamdulillah. Dan satu lesson saya throughout this program today, saya belajar bahawa lebih banyak kita mencintai Allah, lebih banyak kita akan mengenali dan mencintai diri kita sendiri dengan cara yang paling indah, cara yang paling bahagia. Dan I think the structure that you introduce is simply amazing. Masya Allah, tabarakallah, the 3 P's and also the R. I think that's wonderful. Tapi beyond the technique, if you fall in love with Allah, you will learn to fall in love with the person that He has made you to be. Jazakumullahu khairan kathira, everybody. Thank you. Assalamualaikum.